Паян Раҫҫейре патшалӑх ялавӗн кунӗ. 1991 ҫулхи ҫурлан 22-мӗшӗнче РСФСР Аслӑ Канашӗ наци ялавне усӑ курасси ҫинчен йышӑну кӑларнӑ. Унта патшалӑхӑн ҫӗнӗ символӗ виҫӗ тӗслӗ пулмаллине ҫирӗплетнӗ. Раҫҫей ялавӗн историйӗ пуян, вӑл нумай вӑрттӑнлӑх упрать. Ҫакна халӗ шкул ачисемпе ача садне ҫӳрекенсем те пӗлеҫҫӗ. Ун пирки вӗсем «Эпӗ Раҫҫей гражданинӗ» конкурсра ӳкерчӗксем урлӑ каласа кӑтартрӗҫ. Эпӗ Раҫҫей гражданинӗ, Яков Львов 9 ҫулта. Эпӗ Шупашкара юрататӑп, Дмитрий Кутузов 12 ҫулта. Манӑн ҫемье, манӑн пурлӑх, Александра Катыкова 5 ҫулта. Конкурса пурӗ 125-е яхӑн ӳкерчӗк ярса панӑ. Вӑл 4 номинаципе иртет. Патшалӑх ялавӗ пирки ачасем аслисем каласа панӑ тӑрӑх, кинофильмсем курса тата кӗнекесем вуласа пӗлеҫҫӗ. Ҫитӗнекен ӑрӑва патриотла воспитани парасси пӗрремӗш вырӑнта. Ҫак конкурса йӗркелесси ахаль ҫуралман. Ҫурла уйӑхӗнче интернет уҫлӑхӗнче ачасен ӳкерчӗкӗсене вырнаҫтармалли ятарлӑ курав ӗҫлеме пуҫланӑ. Килӗшекен ӳкерчӗкшӗн кашни сасӑлама пултарать. Ҫӗнтерӳҫӗсене вара ҫитес вӑхӑтра палӑртӗҫ. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев чи малтанах ашшӗ-амӑшне тав сӑмахӗ каларӗ. Шӑпах вӗсем ачисемпе пӗрле ӳкерме вӑхӑт тупнисӗр пуҫне ҫак тӗнче черчен пулнине, ӑна хисеплемеллине, упрамаллине ӑнлантарма пултарнӑ. Паян Раҫҫей ялавӗ пӗтӗм ҫӗршывӗпех мӑнаҫлӑн вӗлкӗшет. Вӑл шурӑ, кӑвак, хӗрлӗ тӗссенчен тӑрать. Хальхи вӑхӑтра тӗссене ҫапла ӑнлантараҫҫӗ. Шурӑ тӗс – тасалӑх, ҫирӗплӗх, тӑнӑҫлӑх, кӑвакки – ӗненӳ, хӗрли – вӑй. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Родион Архипов, Расиль Мухаметов.